Bardzo senne. Asy polskiej piłki zagrają w drużynach Totiego i Ronaldinho. Galacticos Show. Pojedynek legend. W sobotę o 16:30 w TVN. Gotowanie z dziećmi to dla mnie czysta frajda. Mama też się przechyla. Ale ja się boję tego. Nawet te bardzo tłuste plamy nie są straszne. Z kapsułkami Wizjer z efektem fery. I działają skutecznie nawet w zimnej wodzie. Idealna wieś. Wizjer, większe nie będzie. Chronić przed dziećmi. Weź udział w konkursie. Kup 2 wybrane produkty Wizji, Valenor lub